Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культура ҭынха ахьчареи рминистрра ахацыркрала еиҿкаау ателехәаԥшратә проект «Акультура аамҭа: иҷыдоу аҭыжьымҭа». Иахьатәи ҳдырраҭара ахықәкыла иазаҳкуеит Аԥсны акультуратә ԥсҭазаараҿы иналукааша аҭоурыхтә хҭыс ду, Аԥсны ииз, Пицунда ихацыркыз анаҩс адунеи зегьы еицызхарҵаз жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмааԥҳа иаалаԥхьоит 15 шықәса ахыҵра». Ари амузыкатә ныҳәа аламҭалазы ҳара ҳҭыхратә гәыԥ ирҭаххеит иазыхынҳәырц иахьазы ҳтәылаҿы зегь реиҳа зымҽхак ҭбаау, зылҵшәагьы дуу ари афестиваль алагамҭеи уи ааԥсарак ҟамҵакәа инеиԥынкыланы 15 шықәса аҩадара ахалареи еиҳа-еиҳа амҽхак арҭбаареи атәылақәеи ажәларқәеи ргәылахалареи шымҩаԥысуаз азгәаҭара. Абар уажәшьҭа 15 шықәса ҵуеит аԥсуа культуратә ԥсҭазаараҿ зегь реиҳа ихадоу ныҳәаны иҟоуижьҭеи шықәсык ахьтә знык имҩаԥысуа ари афестиваль. Иумбарц залшом аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы уи аҳәаақәа акыр ишыҭбаахаз, еиҳа-еиҳа иамҽханакуа ишалагаз, Москва, Вена, Ниу-Иорк уҳәа адунеи иадыруа ақалақь дуқәа рсценақәа. Аха ус егьа иҟазаргьы, акраҵанакуеит жәларбжьаратәи афестиваль иара ахьиз, раԥхьатәи ашьаҿақәагьы ахьеихнагаз атәыла гәакьаҿы амҩаԥысшьа. Избанзар, 2001 шықәса раахыс Аԥснытәи ахәаԥшцәа есышықәса ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп уи афестивальтә ныҳәа, атәыла зегьы иагәадуроу Хьыбла Герзмааԥҳа лысасцәа дахьқәеи лареи рԥылара. Агәрагара уадаҩын уи раԥхьаӡа акәны ианхацыркыз, ас еиԥш амҽхак ҭбааны анагӡара алыршахап ҳәа. Усҟан, ҳәарада, зынӡаск аҽакын атәыла аҭагылазаашьагьы, аҽакын зырҿиаратә мҩаду ҿыц инанылаз ашәаҳәаҩ қәыԥш лылшарақәагьы. Аха иҟан агәаҳәара ду, зеизҳара аибашьра иааннакылаз Аԥсны амузыкатә культура аиҭарҿиаразы еиуеиԥшым амҩақәа азыԥшаара. Зегь реиҳа зылҵшәа бзиахаз акәхеит Хьыбла Герзмаа игәаӷьны дызлагаз ари апроект ду. Уи аханатәгьы агәра лгон ашәаҳәаҩ, агәра длыргон илывагылаз, илыцхраауаз лҩызцәагьы, Аԥсны аиҳабырагьы. Работа проведена огромнейшая. И я безумно благодарна всем за то, что вот у нас есть вот такое небо свободное, что мы спокойно дышим, что у нас есть замечательные залы, что у нас есть этот потрясающий Пицундский храм, который я безумно люблю. Это большая, очень красивая дата, и, конечно, за эти 15 лет произошло очень много, очень много красивого, разного. У нас в Абхазии побывали именитые люди, потрясающие музыканты, и я очень горжусь этим. И в течение 15 лет рядом всегда были наши друзья-меценаты, без которых мы никогда ни один фестиваль не смогли провести. И все президенты, и сегодняшний президент, который нас поддерживает, и все те президенты, которые были. Всегда была поддержка. Я всегда очень благодарна и правительству республики, и Министерству культуры, и всем моим друзьям, а главное, меценатам. Что касается воспоминаний, они, конечно, были очень острые. Даже кажется, что не прошло 15 лет. Я должен, да, конечно, мы ехали сюда, вглядываясь очень, поскольку мы ехали после таких событий, и мы вглядывались в дорогу, мы вглядывались в дома, мы вглядывались в набережную Сухума. Мы ходили и смотрели дома, и, конечно, всё пахло следами ещё, так сказать, трагедии, следами происшедших событий конфликтных и военных и так далее. И мы фактически попали на территорию, на которой там шли бои, понимаете. И это вся структура хранила это, вся живая городская материя хранила следы этого. И это было, конечно, очень сильное воздействие. Плюс я никогда не был ни в Сухуми, ни в Гаграх, но моя сестра тут когда-то отдыхала, нам рассказывали, мы знали, что это процветающие курорты, там всё красиво, замечательно, так сказать, и так далее, и так далее, что есть определённая, даже я понимал это, бывая, в общем, и в Сочи, и там в Крыму, что есть такая южная архитектура, да, и сложилась определённая архитектура южного курортного города в рамках там Советского Союза тогда. И, конечно, эта набережная процветала, тогда она была совершенно там пустая. Я помню, как в какой-то остов бывшего отеля, который зиял абсолютно окнами, дверьми, там росла трава и паслась коза. Этот фестиваль стал неотъемлемой частью жизни Абхазии. Более того, мы, когда принимали участие в первых фестивалях, когда ещё не вся территория была разминирована, когда нам ещё предупреждали, что туда лучше не ходить, когда мы видели последствия войны, ужасающую разруху, и мы видели ту тягу народа к красоте, к прекрасному, к музыке, к искусству. И во многом благодаря искусству происходит то возрождение внутреннее, потому что отстроить заново не так сложно, а отстроить заново души — это очень тяжёлый и кропотливый ежесекундный труд. Наш первый приезд с театром Станиславского имени Мироновича Данченко. Это сразу после наших трудностей, после войны, и когда мы на трёх стульях играли оперетту «Летучая мышь» с вкраплениями абхазскими, и это было очень пикантно и красиво. И тогда мы давали оперетту. По-моему, получился очень хороший спектакль. Был такой приём, все висели действительно чуть ли не на люстре. Было страшно жарко, мы все были абсолютно мокрые, но, ну и состав там был тогда: Гурикова, Герзмава, Манистина, понимаете, там Муравицкий и так далее, много Лыбин, много замечательных артистов, такую тройку женщин поискать. Мне потом рассказывал наш очень почётный, очень такой немолодой американский журналист, который такой дуайен театральных критиков Москвы, Раймонд Сталс. Он мне говорил: «Я видел много-много летучих мышей, но такую тройку, Гурикова, Герзмава, Манистина, это поискать». Её фестивальные планы выглядели немножко таким, она таким выглядела немножко кремлёвским мечтателем. Я думал так: не надо загадывать. Вот надо шаг за шагом, step to step. Вот удалось сделать это. Молодец. На следующий год снова приехали, привезли на трёх стульях, ну, летучую мышь. Молодец. Потом она стала, кого-то ещё привезла. Потом она привезла Спивакова с оркестром, да, отдельно певцов. То есть постепенно, постепенно, постепенно она приучила артистов, известных, хороших музыкантов к этому месту. Мы здесь были тогда и с Лановым, и он потом снова приезжал. Приезжает вот Мацуев, приезжает, несколько раз приезжал наш главный дирижёр Феликс Коробов. Жәларбжьаратәи азхаҵара аганахьала афестиваль Хьыбла Герзмаа иаалԥхьоит, уаҩы ишимбац аҽарҭбааит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы. 2015 шықәса рзы имҩаԥысуаз 14-тәи афестиваль иамҽханакит Австриа, Германиа, Америка, Урыстәыла, Аԥсны. Араҟа акәзар, Хьыбла Герзмаа илыцықәгылеит адунеи аҿы еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа Ельдар Абдразакови Николаи Ерохини. Я с трепетом стою на этой сцене, потому как у нас впервые за историю нашего фестиваля, когда мы даём сольный концерт вокально-симфонический. Когда люди заказывают билеты из разных стран и слетаются на концерты, и не только просто люди и поклонники, но ещё и наши коллеги. На фестивале в том году, когда я был, я видел огромное количество артистов из Москвы, которые стояли в очередь, чтобы попасть на концерт. Я вообще такого, в принципе, в жизни не видел, когда вокруг театра стояли люди, были открыты окна, и люди слушали через окна, потому что не все могли попасть на наш концерт. Хҭыс дуны иҟалеит адирижиор Александр Сладковски напхгара ззиуа Ҭаҭарсҭантәи аҳәынҭқарратә симфониатә оркестр раԥхьаӡа акәны афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсныҟа аара, Аԥсуа драматә театр асценаҿы ақәгылара. Я немного боялась, я думала, что драматический театр не отдаст нам той акустики, которая должна быть для певцов, потому что певцы должны купаться в акустике. Но мы вышли, и зрители отдали нам своё тепло, и стал работать бумеранг. И, конечно, драматический театр — это не оперный театр, но мне кажется, что та энергетика концерта у нас получилась. И у нас всё-таки был эксклюзивный концерт, потому как это было два отделения концерта. У нас это было впервые на 14-м фестивале, а к нам приезжали всегда именитые люди, начиная от маэстро Спивакова и Большого национального филармонического оркестра России. Афестиваль Хьыбла Герзмааԥҳа иалаԥхьоит аиубилеи инадҳәаланы нанҳәа 3 рзы раԥхьаӡа акәны ҳаҳҭнықалақь Аҟәа зқьышықәсақәа иргәылсу Диоскуриа рыԥшаҳәала зҭоурых шәшьа рцәыруа Аҟәатәи абааш аҭыԥ аҿы имҩаԥысит аопера аҳкәажә ҳәа ахьӡ ҳаракы заныршьахьоу, адунеи аҿы еицырдыруа ашәаҳәаҩ Хьыбла Герзмааԥҳа лыбзоурала Аԥсныҟа заагара алыршахаз Станиславски, Немирович-Данченко рыхьӡ зху Москватәи академиатә музыкатә театр аспектакль «Медеиа». Фазиль Искандер иажәақәа рыла иуҳәозар, аныҳәа азыԥшра аныҳәагьы, иара аныҳәа ахаҭа аҟара ихаауп, игәы рхыҭхыҭгоуп. Диоскураа рыԥшаҳәа Аҟәатәи абааш аҿы мызла ицон аҽырхиарақәа. Араҟа акәын сынтәа аиубилеитә фестиваль амҩаԥгара ахьазгәаҭаз. Уигьы машәырла иҟамлеит. Афестиваль аҭоурых мацараҿы акәымкәа, ҳтәыла аҭоурых ҿыц аҿы раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа иаагахон адунеи аҿы еицырдыруа аиталиатә композитор Луиџьи Керубини иопера «Медеиа». Ажәытә бырзен мифқәа рҟнытә иаауа, Еврипид инаиркны Сенека Корнелио ҳәа арҿиаҩцәа дуқәа аҩымҭақәа злырххьоу Колхаа рҭыԥҳа Медеиа лтрагедиа, уи лҭоурыхтә дгьыл аҿы, амшын ахықәан, аԥсабара иарҿиаз адекорациақәа рхархәарала иаарту ажәҩан аҵаҟа ахәаԥшцәа дырбара зеиԥшыҟам аемоциа ҳаракқәа аазырԥшуа хҭысуп. Уи ииашаны цәырҵра дуны иҟалеит Аԥсны акультуратә ҭоурых аҿы. Уи абара зҭахыз, аспектакль алагара акрышагазгьы абаашҟа иццакуан. Хҭыс сара сзыҳәан даараӡа хҭыс дууп. Избан акәзар, актәи афестиваль иалахәыз, аиҿкаара иалахәыз аӡәык соуп. Иахьа даараӡа сгәы иахәеит абри 15-тәи имҩаԥысуа афестиваль ааԥхьара ахьсылҭаз, сахьылгәалашәаз, ҳахьылгәалашәаз даараӡа иҭабуп. Сгәы иахәоит, ҳазегь ҳалгәырӷьап ҳәа сгәы иаанагоит, есымша, есышықәса. Ари ахҭыс ҭоурых ҵак дуӡӡа змоу хҭысуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, аиубилеиқәа еиқәшәақәаз, аиубилеиқәа рыла даара аҭаарых ду аҵанакуеит. 2500 шықәса ахыҵра ҳақалақь иатәу, уи нахыс 15 шықәса ахыҵра Хьыбла лфестиваль, даара гәахәара дууп ҳәа исыԥхьаӡоит са стәала. Я не раз посещала фестиваль «Хибла Герзмава приглашает» и получала каждый раз огромное удовольствие от увиденного и услышанного. Это необыкновенная атмосфера. И, безусловно, я хочу поздравить всех с очередным праздником в Абхазии. Ҳара ҳзыҳәан ари ҭоурых дууп. Абри аҩыза аеҵәа ҳа ҳзишаны иҟоу Герзмааԥҳа лҩыза, уи аеҵәақәа зегьы дыргәылаԥхо апланета дызкашәеит ҳәа ауп ишыздыруа. Насгьы ҭоурых ду амоуп абри аҭыԥ аҿы иахьымҩасуа иахьа, раԥхьаӡа акәны абри аҩыза аҭоурыхтә адәаҿы абри аопера дуӡӡа ҵакы змоу, адунеи ахьынӡанаӡааӡо ирҵауланы иахьа абра иаарыԥшны Аԥсны арбара иаднагалаз ажәлар, асасцәеи ҳареи ҳаицгәырӷьара ҳәаак амаӡам ҳәа сыҟоуп. Зегьы шәыдысныҳәалоит, схгьы адысныҳәалоит. Аԥсны иқәу анҭыҵ иҟоу зегьы абас абзиарақәа ирыдыԥхьало, абзиарақәа нагӡахо Анцәа иҟаиҵа. Абри акәзар ҟалап ииашаҵәҟьаны, ԥсра зқәым адоуҳатә мазара ҳәа аханатә аахысгьы иԥхьаӡо. Ԥсра шақәым еиԥш, адунеи ажәларқәа зегьы рдоуҳатә культураҿы наунагӡа ишаанхо еиԥш, ажәытә Бырзентәылатәи амифқәа, ажәытә бырзенцәа рҟазара, рырҿиара. Ԥсра шақәым еиԥш, Колхаа рҭыԥҳа Медеиа лҭоурых гәыҭшьаагагьы. Уи есшәышықәса еиуеиԥшым атәылақәа рҿы иҿыцны аҟазаратә рызхаҵара аиуит. Керубини иопера «Медеиа» Корнель итрагедиа иалхны раԥхьаӡа иқәыргылан 1797 шықәсаз Парижтәи атеатр Фейдо аҿы. Усҟан ақәҿиара бзиа шаиуазгьы, акыраамҭа ирхашҭшәа иҟан, имаҷны иқәдыргылон. Аҩбатәи аиҭаҿиара ҟалеит Ла Скала 1952 шықәсаз Медеиа лроль ахәаԥшцәа арҭматәыртә еиԥш иназыгӡаз еицырдыруа ашәаҳәаҩ ду Мариа Каллас лыбзоурала. Москватәи атеатр аҿы Керубини иопера «Медеиа» иахәаԥшыз аҟазара специалистцәа уи ақәҿиара ду лыхьӡадырҳәалоит ҳаамҭазтәи аопера аҳкәажә Хьыбла Герзмааԥҳа. Медеиа лроль анагӡараз ашәаҳәаҩ иланашьан Урыстәыла зегь реиҳа ихадоу атеатртә ԥхьахәы «Золотая маска». Уи аԥхьахә ианашьан иара убасгьы ари аспектакль ақәыргылаҩ Станиславски Данилович Данченко ихьӡ зху Москватәи амузыкатә театр асахьаркыратә напхгаҩы Александр Титель. Уи Хьыбла Герзмааԥҳа иланаршьаз аҳамҭа асценаҿ лнапы иаиркит. Ашәаҳәаҩ уи Аԥсны амилаҭтә музеи ҳамҭас иазынлыжьит. Спасибо. А знаете, почему я сейчас держу здесь эту маску? Потому что я хочу подарить это городу. Я хочу подарить это музею. Да? Мне кажется, что это очень естественно, что Хибла Герзмава, получившая за эту роль золотую маску, за роль Медеи, мне кажется, эта маска должна жить в Абхазии. Это вам. Станиславски Немирович Данченко рыхьӡ зху Москватәи атеатр адирижиор хада, Урыстәылеи Аԥсни зҽаԥсазтәыз артист Феликс Коробов иажәақәа рыла, иара изы аԥсуа хәаԥшҩы иҿаԥхьа ақәгылара еснагь иҷыдоу гәыхыҭхыҭрак ацуп. Уи ари афестиваль хаҭала дахәҭакны ихы иԥхьаӡоит, избанзар уи аизҳара акыр шықәса раахыс далахәуп. Дело не в том, что он стал масштабнее, дело не в том, что он стал значительнее, что расширилась его география. Дело в том, что он постоянно ведёт вот эту вот ниточку. Он не прекращается, он идёт, и мы видим, как меняется Абхазия. Начиная со второго фестиваля, в котором я принимал участие, и сегодняшний юбилейный, мы видим, как постепенно теплеет народ, как постепенно появляются улыбки, как постепенно возникают не заботы о насущном, о том, что поесть, о том, во что одеться, о том, где жить, а когда возникают у нации, у народа культурные потребности, это очень важно. Это принципиально новый шаг к возрождению страны, народа, духа, называйте это как хотите. И этот фестиваль, конечно, потрясающее подспорье. Этот фестиваль — одна из тех постоянных стержней, которая держит именно, как мне кажется, самосознание народа, самосознание нации. 15-тәи жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль Хьыбла Герзмааԥҳа иалыԥхьоит сынтәа иаартын жьырныҳәа 5 рзы Швеицариатәи ақалақь Санкт-Мориц аҿы. Аҟәатәи абааҿы аиубилеитә фестиваль аартын Аԥсны акультура министр Ельвира Арсалиаԥҳа лықәгылара ала. Уи иааркьаҿны ахәаԥшцәа ирзеиҭалҳәеит хьыӡыԥшша ду змоу ари афестиваль аҭоурых, уи амҽхак, иаҵанакуа атәылақәеи аконцерттә залқәеи. Афестиваль Хьыбла Герзмаа иаалыԥхьоит, раԥхьаӡа акәны иаатит 2001 шықәса Хьыбла лықалақь гәакьа Пицунда. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны ари афестиваль иаҭаауа иалагеит еицырдыруаз амузыкарҳәаҩцәа, ашәаҳәаҩцәа. Аԥснытәи аибашьра ашьҭахь акультуратә ԥсҭазаара зегьы азы ари даара хҭыс дуны иҟалеит. Ус иҟоуп иахьагьы, 15 шықәса рашьҭахь. Адунеи аҿы еицырдыруа акомпозитор Брамс иҩуан. Ҳара амузыкантцәа аопера Медеиа адраматә музыкаҿ иреиҳаӡоу ихьӡароуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Акырӡа ирмашьцо аколорит, ԥсеивгашьак узымҭо ҩныҵҟалатәи аибарххара, уа узмышьҭуа, есааира иулало Керубини иритм хада, арҭқәа зегьы епизодцыԥхьаӡа рыцҳара дук ахҭысқәа шазааигәартәоу дырбоит. Аспектакль аҿ хадара зуа ҩ-темак, ашьауреи ан лыбзиабареи, аҩбагьы Медеиа дызхәаҽуа цәаныррақәоуп, уамашәа имҽыӷуп, ихьаҳәа-ԥаҳәадоуп. Кстати, рассказать, какие я испытываю чувства, когда мы играем с ней на сцене наши дуэты, какие у неё глаза, какие у Хиблы руки, как она такой замечательный партнёр, что я поневоле загораюсь до такой степени, что постановщик спектакля Александр Тетели, он говорил: «Я думал, вы порвёте друг друга на сцене». От вас, говорит, аж искры летели, говорит, такое впечатление, что просто наэлектризовалась вся сцена. Ишырҳәо еиԥш, ауаҩы егьа зыԥхьа гәаҭа ҟаиҵаргьы, иаҳхылаԥшхәу иара илԥхала ишиҭаху иҟаиҵоит. Иҟалап, зхатә рыцҳара мифхаз Колхаа рҭыԥҳа Медеиа лтрагедиа зегь зымчу еиҳа ҳхы-ҳгәаҿы инхарц, инарҵаулан ҳахәыцырц иҭаххазар, аха аспектакль актәи акт анаанҵәоз ажәҩан иазымычҳазшәа иԥжәеит. Браво! Адыд мацәыс ақәыршҩы аспектакль антракт ашьҭахь иаарту ажәҩан аҵаҟа ацҵашьа амамызт. Уи Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр ахыбра ашҟа ииаган. Изымбаз рзеиҭаҳәара уадаҩуп амузыкарҳәаҩцәа аинструментқәа рыхьчараз изакәытә џьоу ирбаз, изакәытә фырхаҵароу иаадырԥшыз, артистцәагьы ахәаԥшцәагьы уи ауха ари аспектакль инагӡаны амҩаԥгараз, даҽакала иуҳәозар, афестивальтә ныҳәа ахьчаразы. Сааҭла ԥсыҽрак ҟамҵакәа, ажәҩан ахҩа ахҟьазшәа ақәыршҩы шлеиуазгьы, атеатр ахыб икылсыз ақәа асцена ишықәҭәозгьы, иахәҭаз адекорациа шрымамызгьы, уаҩы имбац ачҳареи агәаӷьреи аарԥшны, амузыкарҳәаҩцәеи ашәаҳәаҩцәеи рылшеит ашамҭазы аспектакль қәҿиарала анагӡара. Иҟалап, акыраамҭа атеатр азал иҩныҩуаз «Браво», зылаӷырӡ знымкылоз ахәаԥшцәа рнапеинҟьабжьқәа зегь реиҳа акрызҵазкуа ҳамҭан иҟалазар, зҟазара ҳарак адунеи зегьы иадыруа, хьыӡыԥша змоу ари атеатр азы. Аиҭаҳәара уадаҩуп изакәытә цәанырра ҵаулоу, изакәытә гәаҳәара ҷыдоу ауаҩы изцәырнаго ас еиԥш иҟоу аҟазацәеи ахәаԥшцәеи реилаҵәара, реиӡәыкра, реилибакаара. Агәра ганы исыҟоуп абас еиԥш иҟоу ашәымҭақәа рзы шакәу аҟазара амч ахьынӡаҳараку, амҽхак ахьынӡаҭбаау инагӡаны иануныруа. Адырҩаҽны, нанҳәа 4 рзы, Аҟәатәи абашаҿы аиубилеитә фестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Даниел Крамер иџьаз трио аконцерт «Аопера, аџьаз, аблиуз». Адырҩаҽны амра каххаа иԥхеит, ауха ажәҩан аазырҳәуаз амшцәгьа ԥхыӡызшәа ахабаргьы ыҟамкәа. Аҟәатәи абаа аҩныҵҟа иаарту ажәҩан аҵаҟа аконцерт алагара сааҭқәак шыбжьазгьы, аамҭала иргылаз ахәаԥшратә зал кәапеишәа идырҭәхьан адунеи аҿы еицырдыруа амузыкарҳәаҩ, акомпозитор Даниел Крамер напхгара зиҭо аџьазтә ансамбли Хьыбла Герзмааи аиубилеитә фестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны еицынарыгӡоз аконцерт азыӡырҩразы насыԥхаз абилеҭ зауз ахәаԥшцәа. Первый раз я побывал на 10-м фестивале в Пицунде. И это вошло в мою добрую традицию. Посещение фестиваля — это и то, что делает Хибла, то, что она ежегодно привозит сюда самые лучшие коллективы, которые выступают как на мировых сценах, как и она сама. Это не только для меня, это для всех нас, для всей Абхазии значимое событие, в первую очередь, конечно, культурного плана. И не в последнюю очередь политического плана, потому что мы прекрасно с вами знаем, какие ноты соседняя страна запускает в мировые международные организации по поводу приезда сюда тех или иных деятелей науки, культуры и если рассматривать с этой точки зрения, то то, что делает Хибла, это, можно сказать, всё, что делает наше руководство для развития международных контактов в Абхазии, для того, чтобы донести голос Абхазии, культуру Абхазии до мирового сообщества. Я думаю, что о таком человеке, о такой певице мечтала бы любая страна в мире. Я думаю, что в этом никто не сомневается. Это не только прекрасный, шикарный, великий голос, но и большой человек, человек с характером, большой энергии, большой силы. Кстати, мы это увидели вчера. Вчерашний день это показал, с какой любовью, с какой силой она любит свою страну и свой народ. И несмотря ни на что, доказательство того, что таким людям ничего не может быть помехой. Ни даже вот такая погода, ну, стихия, потому что она сама, наверное, человек из стихии. Даниил Крамер иџьазрҳәаҩцәеи иареи изныкымкәа ари афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны иқәгылахьеит, аха уи иара иажәақәа рыла, Аԥсны аконцерт алагамҭа еснагь ҷыдала игәы хыҭ-хыҭуа дазыԥшуп. Могу уже позволить себе не ездить туда, куда мне не нравится. Я езжу туда, куда я хочу ездить. И мне, во-первых, это Хибла, это один из лучших голосов мира. И мне очень приятно с ней работать. И сама по себе Абхазия тёплая, дружественная, уютная. И я вижу, как она приходит в себя, восстанавливается, как это всё происходит. Не очень быстро, к сожалению, но так уж как есть. Но тем не менее, при том, что это всё находится в стадии восстановления, вы здесь проводите фестивали, наполняете у людей души музыкой, искусством. Иногда это бывает поважнее хлеба. Я это хорошо знаю. Причём знаю не по себе, а по тем людям, которые мне об этом говорят и которые ходят на концерты, и для которых бывает, что они, как это со мной бывало, они мне рассказывают, что они потратили последние деньги не на кусок хлеба, а на концерт. И это заслуживает громадного уважения. Поэтому для меня вот эти фестивали, помимо того, что это абсолютно неотъемлемая часть моей жизни, я так живу. Я живу этими концертами, я живу, переезжая на фестивали, переезжая из города в город. И я живу жизнью менестреля, и другой жизни не хочу. Но, помимо прочего, это ещё и возможность для меня, для северного человека, одновременно и приехать к в гости в очень тёплое, дружественное место, и к людям, которых я уже знаю, которых мне приятно увидеть. Так что, ну, ещё не приезжаю как домой, но уже и не совсем в гости. Даниил Крамери Хьыбла Герзмааи ари рконцерт уаанӡатәиқәа излареиԥшымыз рацәан. Уамашәа иҟан иаарту ажәҩан аҵаҟа ҭаӡамца змамыз, зқьҩык инареиҳаны ахәаԥшцәа зкуаз ари азал џьашьахәи, аԥсабара иарҿиаз адекорациақәеи рыла иҩычаз асценаҿы амузыка ссир зырҿиоз артистцәеи реилибакаара, реимадара. Как это часто бывает с музыкантами, просто на концертах познакомились, встречались на одних и тех же концертах. И однажды Хибла пригласила меня домой уже познакомиться поближе и высказала тогда эту идею, что она хотела бы, не становясь джазовой певицей, что меня сразу привлекло, тем не менее найти некий путь, не джазовый, не похожий ни на путь обычной джазовой певицы, не похожий на путь обычной оперной певицы, которой просто аккомпанирует джазовое трио. Такой путь уже опробован, скажем, Джесси Норман. И, откровенно говоря, это тот путь, которым я бы не хотел идти. А найти тот путь, при котором классическая оперная певица и свингующее джазовое трио выступают как два партнёра, делающие музыку при вас. Ахәаԥшцәа дырҩегьых имҩашьо агәра ргон заҟа амҽхак ҭбаау, иӷәӷәоу, иҵаулоу, ган рацәала еиларсу, анархагь идуу ҳашәаҳәаҩ ду лбаҩхатәра. Ииашаны иуҳәозар, лбаҩхатәрақәа. Араҟа иубон ԥшшәы рацәала еиларсыз уи лактиортә ҟазара. Иацы Медеиаҿ ҳара даабозар аҵанӡа агәырҩа нҭыркәкәа изжәыз уи иахәаҽыз, иҭанарцәыз аԥҳәыс лхаҿсахьа, адырҩаҽны аџьаз, аблиуз аконцерт аҿ Хьыбла Герзмааԥҳа ахәаԥшцәа хылхуан илашоу ашәыгақәа рыла, аҳауеиԥш лыласрала, узыргәырӷьоз ажәҩан ахь ухазгалоз лынагӡашьала. Адунеи аҿы еицырдыруа аџьазтә музыкеи, уи иашьашәаланы иҟаҵоу ашәақәеи, аопера аҳкәажә Хьыбла Герзмаа лашәаҳәареи дарбанзаалак игәы азнарҳауан, агәалаҟазаара ссир изцәырнагон. Абас еиԥш игәышьҭыхгоу цәаҳәала ихыркәшан аԥсуа культура аҭоурых аҿы наӡаӡа иаанхо ари аиубилеитә фестиваль. Уи егьа уадаҩра ацлазаргьы, ахәаԥшцәа наунагӡа рыгәқәа рҿы илашаӡа иаанхарц азы ирылшоз зегь ҟарҵеит Аԥсны уи аиҿкаара знапы алакыз зегьы, ҳтәыла анапхгара, акультура аминистрра, ақалақьтә хадара, хаҭалатәи аспонсорцәа инадыркны аволонтиорцәа рҟынӡа. Урҭ зегь рыбзоурала иалыршахеит есышықәса зықьҩыла аԥсуа хәаԥшцәа ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшу аныҳәа аҩаӡара ҳаракны амҩаԥгара. Ауадаҩрақәа шацугьы, ас еиԥш зымҽхак ҭбаау жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль ҳаамҭазтәи Аԥсны есышықәса амҩаԥгара, ииашаны акрызҵазкуа хҭысуп ҳмилаҭтә ҟазара ашьҭыхразы, ҳажәлар рдоуҳатә гәабзиара аиӷьтәразы. Убри аҟнытә ҳара ҳазыгәдуны иаҳҳәоит: абзиараз, афестиваль, ҽаан уажәаанынӡа. Абас еиԥш иҟан ҳара хықәкыла нанҳәа мзазы иалҳкааз акультуратә хҭыс. Агәра ганы ҳаҟоуп уи ҳмилаҭтә ҟазара аҭоурых аҿы еиԥш адунеи акультураҿгьы наунагӡа игәазырҳагоу, игәыҭгақәоу хҭысны ишаанхо ала. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, иахьатәи ҳдырраҭара хыркәшо гәык-ԥсыкала иаҳҭахуп ҳҳәынҭқарра ахьӡ ырызго, адунеи ҳазырдыруа, ҳажәлар ргәы еиҵызхуа, есышықәса ҳзыргәырӷьо ари амузыкатә фестиваль еизеиӷьаҳшьарц анҵыра ду, еиҳау ақәҿиара дуқәа, есааира аизҳара. Уи аԥшәымас иамоу, ԥсысгьы иахоу, ҳгәадура, ҳахьӡырҳәага Хьыбла Герзмааԥҳа шықәсы рацәала еицакра зқәымхаша абжьы ссир, агәабзиареи аманшәалареи, арҿиареи агәазыҳәареи. Ҳаимадара ԥкымзааит, абзиараз.